Horas jala gabe ma di hita saluhutna, na huparsangapi hami, saonari pajumpa ma hita amang inang di channel YouTube Aek Sitiotio, na mambahas taringot ni tu langkah-langkah adat dohot angka hata umpasa na marragam sidohonon di ulaon adat. Di hamuna amang inang, saonari tabahas ma jolo taringot ni tu hata umpasa na mandokkon andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, nangnang ma hamu saur matua sahat tu na marnini sahat tu na marnono. On ma hata umpasa i na sai sering habegean di sada ulaon isara ni pangolihon anak manang na pamulihon boru. Tontu hata umpasa on ma na gabe songon sada panduan, songon sada dalan tangiang pasupasu tu angka pamoruon. Isarana di na pasahat ulos tu pamoruon i ma ulos pansamot. Sai habegean do hata umpasa on andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, nangnang ma hamu saur matua pairingiring pahompu sahat tu na marnini sahat tu na marnono. On ma hata umpasa i amang inang, jala tung na denggan situtu do hata umpasa on taringot ni tu angka hata sidohonon di tingki na laho mamasumasu pamoruon niba di saat-saat laho pasahathon ulos. Di hamuna amang inang, secara historis ia andor hadungka on ma na tubu di tonga ni hutan jala merambat ndang haru sadia timbo sian hatubuanna. Umbahen na dipartudoshon andor hadungka on amang inang i ma na gabe togutogu ni lombu. Jala andor hatiti togutogu ni horbo, diperumpamahon andor hatiti on sada andor na tumbuh di tengah hutan jala merambat menjalar tinggi setinggi pohon yang bisa dipanjatnya. I do anggo andor hatiti. Umbahen na i do marhubungan do amang inang i tu angka na niciptahon ni ompunta na jolo taringot ni tu hata umpasa on. Apala tung denggan do diririt halak i na gabe songon sada kalimat na gabe boi sada tangiang dohot pasupasu tu angka pamoruon. Isarana tadokkon ma jolo numaen hata umpasa on, ia molo sada na tuatua naung nunga marumur, marpahompu ibana sian anak, marpahompu sian boru, bahkan marpahompu anakna, marpahompu boruna. Digoar ma i saur matua. Ia na saur matua di adat ni halak hita Batak, on ma na tumimbo boanna i ma horbo sitingko tanduk manang na didokkon sigagak duhut. Ia molo dung nunga adat penuh tu sada na tuatua, isarana sada na tuatua, molo nunga marpahompu sian anak, marpahompu sian boru, bahkan marpahompu anakna, marpahompu boruna, bahkan ndang adong pinomparna na manjoloani na tuatua i, didokkon ma i saur matua mauli bulung. Jala on ma adat na tumimbo di hita halak Batak, na gabe songon sada tiruan di keluarga i, termasuk ma keluarga na berhasil manang na sukses. Ia di angka jaman sisaonari on amang inang, boi tadokkon numaen sada na tuatua pe, molo apala holan sian anakna dope marpahompu, alai ndang marpahompu dope sian boruna, di angka kesepakatan-kesepakatan ni angka raja-raja, i umbahen na boi mamboan lombu sitio na tinutungan. Alai biasana angka na paradongan ma na patupahon i, molo so adong sipatupaonna boi do tong na marmiakmiak. Antar songon i ma jolo saotik taringot ni tu pembahasan i ma na mandokkon di hata umpasa andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, nangnang ma hamuna saur matua pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Tarsongon i ma jolo amang saotik jolo pembahasanta taringot ni tu hata umpasa on. Horas ma di hita saluhutna, semoga bermanfaat bagi keluarga generasi-generasi muda. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.